Kardom pini news fast kar biang long berta thanji bang ni lisa misonali rom pipi. Apransi berta thipi pen arju itha. Arni kang sam por phai trok adim por phai hini hitikulat ingkir etnang po lapen private agari anta kayating chiling phun long lelu. Hamren nokterang arong KSC pen longni school kahumri damahut ning kang samsi chepaklan. Sumila rong hang piaphan apran karmudet aputhak langmini ahawar Vidya Singh Tokbi arat atumta ningduk kachikimo amelur ke kaidun. Wothar langsu ahithialong hithi pamjai asai kapedopon. Non berta angton pen arju pon sinang. Assam State Disaster Management Authority ahin pen COVID-19 awur arniwang aphai nangke bat Hekpon longsi pinitong sekot pen guidelines akimi mate arona teng akimi pangdak ponsi guidelines sateng pen penapen ki hithi kulat arnikang sam porphai throk adim porphai hini pen lotang te inkir etnang po arnikang sam porphai throk pen adap porphai pho apor anki curfew pusi pangdak pon anparta Government achokamar atum porphai hini andote saihem inkir etnang jiaphan akimi SOP along pangdak anparta kedamtang hut aron kapathi atengsi muluk doo adim max chikup nangji bas along 50% ansi chethap long chodji puhei hui aprang aron ateng asonsi pathik pon anparta pinapenki private agari anta aron kapathik atengsi cheleng long chotpo jongsi emergency do pulotangte arizon paklang nangji lapen max chikuvek nangji lasi penapenki asap project asai dengpon popusi pangdak pon news text report news fast Karbi Anglong West Karbi Anglong district headquarter Hamren pen kahelo kilometer nerkep nokterang arong angkang Furatimung LP school along kahumri damhut school kacharliao somaratum bench desk ave longlia thak tarpulin along si ingni prongsi class KG1 pen class 8 an atum an ke ihungvet school along si Charlie Rapper halapu elong adim ke chokche pupena jok ME kacharlia tum an ke ICDS ahem along si kacharli lasidak nokterang school along ke kacharliao somarle kavela pukali ME kacharlia tum an ke ICDS ahem along si class kapado lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum therak wangvema EC karjukang tunga bangke school ehum anta piun e deadloma ICDS ahem along ME school kapaman ke therak wangvema lasi prabjin pen EC school ke kimpi vek thapusi pangrum chunbang prasanto ingti pherangkya thengno ningje halapu ehum nokterang LP school abangke school ke doji kali school anta inghapchek adabako ke sarwangji meni pusi osomaratum ke ahem damlo bonta teacher ke wangwedat ajok hemche dam thuruk titi pherangke karjo hut pipotsi teacher ke wangwe alam MDM antun bang atumpen ke thanduna tengke nokterang LP school teacher Raton Timung alangli ke wangwe aning ke hanghe lapukali alangli kaprek duty ta dokok titi lasi LP school teacher aphan government pen kaprek asai pekpera school lok kapathan ver jia phansi KSE Hamren head branch chunbang Sona Singh terang pen pherangkya thengnu ningje pon herak me ladak lokacharlia mu martum kavedet kalisa council pen kelang ke pangkre ve yoise ayoinesi ladak ME school bang ahut pen bang dak LP along si from primary KG1 to class 8 bang ke la ilong ve si dodolo nami nono bang ke kasik sakido ko yoine masi hodak ICDS office along masi school pinchong si hadak silo ke thanlo note council atum lapuson ladak itum Karbi Anglong lapuson ke do nang tum therak rema ni tum Karbi lo charlia song penal tum hana kar kangtung bang nali tum education a hin lan ke pang kreja skuli homanta mane piun e langun e joine education a hin ke pa phi yoine si piniar ni bang ke ICDS office along si school ka pinchong lo la si labang so apu dang lal tum council sor bang therak tha la pena bang ke ladak prabjin ben school hum nang pitha busin tum Karbi lo charlia song hin pen tuning ripon lo pi school nang vejet hoda bang ke teacher pheklong ledat lasi ni tum mumar tum phan arjulo pedapen ke student atum bange bang lo lada lasi kopia posi teacher bang beda lopu ladak inut bahini mate rong sor phan karju pona tengke
alang lipan single teacher ancho takalilang alang lipan akaprek asai government pen kipek pondu pusi nang than lo lasi single teacher Amren pen Mohen Rongpi News Fast Karbiang NRC lo duty Ningkan krehini arta sumila ronghang piaphan apran karmudet aputhak Pirthe somindar adang chethang plupsi India pen angtan Indonesia Philippines Japan Russia Nigeria Colombia ade ratum penta sumila ronghang piaphan apran karmud adai kedovek Prakash Borthakur lapen Nayan Jyoti Borthakur tahini atumaphan Indian government lapen Assam government atum pader dipin pen fast track court along ahok akang sai inside serak nangpo pusi social media along pachethang lu bonta piniarnianta thangnat kangsai kelongji angthek kavidet ajok number 20 Singhason ahawar Langmili Vidya Singh Tokbi arong Lo Charlie Arisoi Jang Ke Ongdung Thik Reset Cherok Tok Rat Asai Klembang Sarpi Sarpu Ke Ongdung Arat Chingrum Pet Pen Ningduk Kachiki Mo Amelur Ke Thordun Asai Ke Deng Ponalong Prakash Borthakur Lapen Nayan Jyoti Borthakur Pososo Bahini Atumaphan Kokthat Piserak Nang Popura Sodak Pen Kehang Kataram pen kachesong ase angtong chipidunsi karlitang sumila ronghangpi akarjong chomrong supi kepap rap dun pami longjia ningduk pen arna mahir jume ke hangpi dun kedeng ponasai ing samjin pen pachun pon lapen PM Narendra Modi kapingkhat beti bachao beti parhao mate bihek suarlo suklim sumarphan lu ke pacharli lapen kirai kom angthek konatlo puta sorkar phan ratatum soda kalam the karju padopon jong chalo alang tu biti parhau biti bacho alang tu masumar la alo so samar phan kai ki nani ki rep ki dolo sita melang tum la repi so phan on tamuni ko so punishment ene lang alang tum kai tamuni pajok pong rasi ini la so biti bacho biti parhau buki ini sila alang tum kaning je chalo no any action was taken on this still now hi aning ke do atu malang tum aning ki hopen alang phana kering amasikai dulo we want justice for her and we all the Karbi Anglong people want justice for her so we all stand here for to ask justice and we request for the leaders of Karbi Anglong like to the CM EM we want justice and to cooperate with us we want them to be taking action to these incidents yes these incidents occur on the 22 of April but today is already 4th May, but still there is no any action taken by the government. So we want them to be taking risk action on this incident, and we want the culprit to hang and punish immediately. We want justice. Manjab Mendili Phansi, News Fast Karbi Anglong. Karbia Khayalong Hithi Borwa Kulat Chojor Cholang Kedo Ketha Kemesen Nangjia Phan Hako Penta Karbia Khaya Tumpen Hithi Pamjai Arkli Phejo Ponbom Lasonsi Pinini Jang Karbianglong Arlo Wothat Langso A Hithi Mati Umlarong Ronghang A Hithi Along Hithi Pamjai Arkli Phejo Pon Bangso Hithi Pamjai Pon Along Ronghang Rongbong Karbi Recho Aman Pen Chetong Dun Penan Parta Bangso Along Wothat Langso Municipal Board Chairman Chandra Ronghang Pen Kedang Lok Man peng kedo longri kethe giding atum chetong dun lapen bangso hithi pamjai pon asayalo menu ke kurasai deng ponsi sokchili re cheron pon lapen bangso hithi pamjai kapado pon aputhak alang litum pen kaningje pon atengke ningkan faruka sir kebra kro troka ningkan boyar patilo lapen tinon anta karbi ni tutun narong hanarong rian ka abi haren mutiar sapo teori kito ana chama sar pencing rum penting ningkan ke thampen ma ningkan hini penting sama sase kalrom pi ke nilitung mithang along ya bhandat kali bojar bepari bangko anduma ambang kutinta apanta atau mantang kardom pi lapen habi haren mutiar masa polo masa pangan ta kardom pi bolo kardom pi ke oke prana phantam tamata dhan si mithen mitun mither nai phantin ni dum namso kiti pandai angnan ji bok pan sang bong longri sarpo long ta ika dor pa saranando karbilang kiti blado laan nang dong la sen sa kardom kan ni dum la bojar rata tin thong rong khang dak cái tàu ra là phản ứng thì cái vàng là tụi mình ta
mi at nangi chu bohong chu huri abeda nangi ning at long pensi ta do kabita mi at nangi hon sini tung kalong ti na ti da ka boyar ka che tong ka tin thong la pen ka rong khang la pen ka ambri da boyar la thong da la lo nili tu minu kikur tatu taso minu kikur ke nili tum ke narong rong han ke da ing hina bi rong sini nili tum minu kur da taso minu kikur ko taso asok pen sini tum malong ji long par rong asar pen kedang lok ha habi tum phaan taso asok si nili tum chiron try po non da khiti tikloji hochi da asap sap ret chita la so silia long bidun po lason sini di tumpini minu kikur asai deng pon minu kikur asai long bangke dak rumah pita en lapen ke bo pita joni bo angalo tadu pasti la minu kikur asai bangke harbu bo kaki an ponco labang so nang litum la saya bangke nilitum along rike bupuan nilitum habi kong buku atenglo ahut penke ningkan hini Uthat lang so pen Rajan Ronghang News Fast Karbiang Long Government pen thanga kerap la pen kanchon ta pini arni anta kipipe dara puthak aklam kiri ingti arong rat atum pherangkya thengnu ningduk nang chipak langdun labang so aklam kiri ingti arong asaramen laki kiri ingti la pen latum kadu kaveta PS number 127 along si election mate kilik ahut lote vote ke jog dundun labangso arong kadu kave don capso se do labangso arong arup ningkan kresia prangsi keseng lapen sai hajan PWD kacheleng atowar pen laso arong anke kahelo kilometer prian bagdo laso ajok labangso arong along lokachar lahem kavedat ajok osomaratum kisung thekti lokachar lidun kidun adapen ningve chok ansi kaiketa kachile lapuson lason si kijuna lang pen chenglok kacheleng atowar lapen se kachelang hem hei huita avedet apot raddet arun kedoketha sung krung binong lason si laswa rongalong meri hingta lele lang towar kavedat ajok hem konglong dam un e arleng kang cheng susu kali lasi se kachelang ji aphanta pe kachar chong pensi ha se kachelang hem anta kapale ki junji alang anta kavedara jok radatum dong arai lang tuksi kachu hutnang lapuan akisung ke phonang pusi radatum pen nangning ridun rinti meri hingta kavedara jok pirthe kang tingsi chiplang det lasi radatum pen lapen rong asar the ahin penta ningduk lapen ningke dono ningkirun huk nang chepak langdun alang lituma hin pen Karbiang Long Autonomous Council aphan prapjin pen se kachilang ahem lokachar le ahem mesen kijuna lang kachileng atowar lapen meri hing hei hui nangki pivek jip aphan si kachuningri padopon lapen prapjin pen long poputa radatum pen Karbiang Long Autonomous Council aphan ningchepa thepon langche thing pen sarbinong timong News Fast Karbiang Long Kolonga vomuatar sarthe bea rongalong kedoan bea kur hamphang atum chingrum si pinyada por phai kep apor pen sarthe be arong pen barsi amolong sarpo alang royalong dumpi dumpo atuma phan ingthirjir pen chikimo ponsi puthot lotheahu pen phan mate telong selam ponsi phan mate telong along kovi banta thapdun si amolong sarpo alang royalong lodun lo pinilaso kachikimo along bangthong kep so se be aham phangatum chetong dun si RD pidun rinti dongkamukam pen komol kathar News Fast Karbiang Long pinya beta lansi parjula dumithang me kardong